ってみていただけますか。Could you take a look back at your match and give us some comments? Yeah, it was a great fight. Yachi, tough as they come. He's a great competitor. I knew he would be a formidable opponent. It just comes down to my preparation, and I knew going into this fight he was going to be tough, so I trained accordingly. And this was the result of hard work. That's all it was. 非常にいい試合だったと思います。岩井選手は非常にタフな相手だと思っていましたので、もう周到に準備してきました。で当然、試合自体も厳しいものになるというふうに予測してたんですけども、私が練習してた通りの結果になって非常に嬉しく思います。選手の印象についても少し詳しく伺えますか。Could you speak a little bit more about your impression on Yachi? Yeah, I mean, I don't know what else to say. He's a great fighter. Yeah, I mean, I don't know. I wish him the best of luck in the future. That's it. I mean, I know he's beat some good guys. He's a good fighter himself. It just wasn't his night. It was my night. これ以上ちょっと特に何て言えばいいかっていうのはわからないですけども、非常に素晴らしいファイターであるというふうに思っています。また今後の活躍も祈っていますので、そういった意味でも本当に素晴らしいファイターだったというふうに思います。ありがとうございます。このような結果にはなったんですけれども、用意してた通りに、プラン通りに進められることができたとおっしゃっていたので、そのままフィニッシュに持っていけたであろうというような感じです。So as you said that you expected things were going as you had planned and prepared. So if the match would have gone a little bit further, you think the results would have been the same too? I do. I know his best weapons is his big right hook. So I was ready for that. I knew that was going to be thrown, and he's knocked a lot of good people out with that. So I was prepared with that. I wasn't too eager to come forward because of that. I knew he's knocked a lot of guys' heads off with that punch. So that was really the weapon I was trying to stay away from. And I was really focusing on landing my right hand. And I think that was really that really set the tempo for the fight. And I believe goes to the second, finish the second, going into the third round. I think it would just been more me landing my right hand and more avoiding his lead right hook. So yeah, I do. そうですね、確かに、このままいってたら予想通り、結果としては同じだったというふうに思っています。彼の右フックというのには非常に気をつけていましたし、今までも多くの相手をそれで倒してきたというのも分かっていましたので、それでは避けようとしてあまり自分から積極的に前に出るようなことはしませんでした。逆に自分の方は右で試合のテンポを作っていった形になって、それが結果的に功を奏したと思います。でこのまま3ラウンドに入っていったとしても、彼の右を警戒しながら自分の右を当てていくというふうにやろうと思っていたので、同じような結果になっていたと思います。ありがとうございます。大臣に出場されてみて、会議の雰囲気も含めて全体的な感想をいただけますか。Could you give us your impression of and overall of the Rizin environment atmosphere? The best I've ever fought. This was my 33rd professional fight. I love Japan, the Japanese fans. Since I got here in Tokyo at the hotel, it's just been signing autographs and taking pictures, and just the energy in the arena tonight, and just fighting in that ring, and just everything was like a dream come true. It was so fun. And that environment really brought the best out of me. It really made me want to go out there and lay my heart and soul on the line and really perform and put on a show for all the fans. 本当に今までの中でベストな大会でした。33戦戦ってきたんですけども、その中で本当にベストな大会だったと思います。また日本のファンの皆さんも本当に素晴らしくて、一緒にサインをしたり一緒に写真を撮ったり、すごく楽しい時間も過ごせましたし、リングの中の戦いも本当に楽しむことができました。こういったこともありますので、自分の夢が実現したようなものと言っても過言ではありません。なので、今後ともまたこういった舞台でやっていきたいと思います。ありがとうございます。では、今後の展望であるとか目標であるとか、お知らせいただけますか。Could you comment on your future plans, goals?
Hopefully, I heard Rizin is doing a Grand Prix tournament for the lightweight division. I would love to be a part of that. Absolutely, my goal is to be champion, win that title. I'm a huge fan of Takanori Gomi. If he would honor me with a fight, I would love to fight him too and share the ring with him. Big fan, and that would really be an honor. ライト級のグランプリのトーナメントが開催されればぜひ出てみたいと思いますし、出て勝ってチャンピオンになりたいというふうにも思っています。またゴミ選手の大ファンでありますので、もしゴミ選手がリングに戻ってきていただけるというのであれば、ぜひとも戦ってみたい選手の一人です。Hey Johnny, so obviously your run in the UFC sort of ended prematurely, but it was against two really tough competitors, Jake Matthews, Tony Martin. Now that you're outside the UFC, do you feel like you're sort of proving to them and to everybody out there that, hey, I'm here, I'm one of the best lightweights out there, and I'm doing this thing, whether I'm in the company or a place like Rizin? Yeah, I mean, I'm over the UFC, you know, it was a good platform. You know, they cut me, whatever, that's no hard feelings, you know, business is business. Definitely, I think I could still win a lot of fights there. Definitely felt like I had a lot more to prove to myself and to the company, but there's nowhere I'd rather be than Rizin. You know, this is where I want to be, you know. Them also working with Bellator, bringing Darian Caldwell in, and, you know, the sky's the limit here. Japanese MMA fans, the best fans in the world. They love fighters that come and put their heart and soul on the line, and that's what I do every time, you know. I feel like UFC kind of uses people, and when they feel they can't use them anymore, they let them go. You know, it's not necessarily what happened in my case, but I've seen it happen again and again. And you know, who wants to work for people like that? I want to work where I'm respected, and you know, when I feel respected, I'm going to give my all, and I'm going to make sure that I'm a company man. UFC 質問は UFC で多分予定していたなり想定していたよりか早く契約が終わってしまったということはあるんですけども、またジェイク・マシューズ、トニー・マーティン選手といったような選手とやって終わってしまいますけども、そういったことについてどのように思いますでしょうか。答えとしましては自分としては確かにもっと UFC でもできてたというふうに思うんですけど、契約は終わってしまったのでそれは仕方ないことだと思っています。ただ自分としては今ここでライジンで活躍しているということも証明していきたいと思いますので、そういった意味で、ライジンはまたベラトルとも協力したりして、ボードエル選手とかも来ていますし、日本のファンというのは世界でもベストなファンであるというふうに思っています。なので、そういったところで、全力で応援してくれるファンがいるところで自分としても自分の全力を出して戦いたいというふうに思っています。どちらかというと UFC は、自分のケースがそうであったとは言いませんけども、使い捨てていくといったような印象がどうしても持っててしまいます。でそういったところでやはり自分としても前向きに戦っていきたいとは思いませんし、こういった日本でリスペクトしてくれるところというところで戦って自分としてもそこで全力を尽くしていきたいというふうに思っています。Congratulations, Johnny. 2-0 in Japan, and share with us what's your feelings now you compete inside the ring, because Rizin rules different than you competed before in UFC. Yeah, I mean, like I said, I love fighting here. Just the energy and the fans are awesome. The ring compared to the cage or the octagon was better for my style. I feel like the octagon people can move around a lot more, and the ring you're one step out or you're one step in and you're in the action. You know, the rule set. There was a couple times there where I was really wanting to throw elbows. For the ground and pound, Yachi did a really good job of controlling my wrist, and being a longer fighter, it was hard for me to get my wrist freeze and go for some punches. That being said, you know, there was probably some opportunities where I could have been kneeing and get to standing position, maybe kick or stomp him as well. That I didn't get utilized. But you know, this is just the first fighting this rule set for me. So
I'm only going to get better and better, and I can't wait to come back here again. ライジンで、実際戦ってみて、どういった印象を受けましたでしょうかという質問に対しまして、ルールも違うというのもありますけども、非常に楽しめました。ファンも非常に最高でした。でまたケージとリングとで違うという面もあってちょっと戸惑う部分もありましたけども、そこも十分対応できたと思っています。またルールとして、実際、自分としてもっと、エルボーを使ってみたいということもしたかったんですけども、そこら辺をうまく選手が、防御していきたいということもありましたので、またキックやストンプ等の練習はしてたんですけども、なかなか出し切れなかったりという面はありましたけども、そういった面では非常に自分としてはもっとやっていきたいなというような気持ちになっています。And my last question is you talk a lot about your experience of competing in other organizations, but how message you can sell for the people competing outside on other promotions to encourage, make encouragement from the guys coming to Japan, coming to receive accept the challenge in competing in Rizin or Asia? You mean what would I say to people who are interested to come to fight? Yeah, because much people doesn't not have information and sure. Yeah, I would say, I think a lot of Americans are kind of afraid to fight this style, this rule set. They look at it as very brutal. I look at it; it's very efficient. The object is to stop your opponent, to knock them unconscious, choke them unconscious. What better way than a clean knockout, kicks and knees. So I would say look at it with more of an open mind, and I think if any American fighter, any other fighter came to Japan and they realized they felt the emotion, they felt the energy that the fans have for the fighters, I think there would be nowhere else they'd rather fight. 他団体でもいろいろと経験してますけども、他の選手に対して、ライジンについて何と言いたいでしょうかという質問でした。答えとしましては、多分ルールの違いもあって、アメリカ人の選手が日本にやってくることをちょっと怖がってたりするんじゃないかというふうにも感じています。で、実際ルールとしても残酷な技とかも入っているなというふうに感じていると思いますが、自分としてはそういうふうに思うのではなくて、非常に効率的に試合を運ぶことができる、早く試合を終わらせることができるというふうに思っていますので、そういった点ももっと伝えていければなというふうに思っています。